Sanaya? Hello? Naantok na yan? Ha? Antok na yan? Antok na yan, Sanaya? Antok na? Tawa-tawa naman. Oh, Ha? antok ka na? Oh, antok na yung baby namin. Oh. Antok na yung baby namin. Antok na yan. Asi. Antok na yan. Antok na yung baby namin. Antok na yan. Kawawa naman, pinapaiyak lang ano. Kawawa naman, pinapaiyak lang ay. Kasi pinapaiyak ka lang no. Kawawa naman yan.